Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi fakatapu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki heʻeku polokalama. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai ʻeku talanoa ki he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Ko e ʻaho 7 eni ʻo Sune, 2022. Talitali fiefia kimoutolu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou salute heni ki he Tonga kotoa pē. Fakamolemole ʻalā tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko e kaveinga ʻo e polokalama e ʻaho ni, ʻoku ou loto ke u talanoa ki he kau Tuʻi Tonga naʻa nau nofo ʻi Haʻamoa. Ka kimuʻa ke hoko atu ʻeku polokalama, ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi ʻIlaiū, koeʻuhi ko e ngaahi kaveinga pea mo e ngaahi moʻoni te u lave atu ki ai, ko ʻeku ohi mai ia mei heʻene ngaahi fakatotolo pea mo ʻene ngaahi fatu tohi ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga. Kiʻi fuoloa foki ʻetau mavahe pea mei Kauhalaʻuta, pea ʻoku fuoloa ʻetau mavahe pea mei he hisitōlia ʻo e tukuʻau mai ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga. Pea naʻa ku fakakaukau leva ʻi he polokalama e ʻaho ni ke u foki mai ʻo talanoa ki he kau Tuʻi Tonga naʻa nau nofo ʻi Haʻamoa. Pea toki foki leva ʻetau polokalama ki he Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he ngaahi polokalama ka hoko mai. Kapau te mou manatu lelei, ko e kaveinga ko eni naʻa ku ʻosi kiʻi lave atu au ki ai. Pea ko e tukuʻau mai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga ʻo kamata mai pea meia ʻAhoʻeitu, ko e fuofua Tuʻi Tonga ia, ʻo fai fononga mai ai ʻo aʻu mai kia Takalaua, ko e Tuʻi Tonga hono 23. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki naʻe fakapoongi ʻa Takalaua ia. Pea naʻe hoko atu leva ʻa hono foha ʻa Kauʻulufonua Fekai, ko e Tuʻi Tonga hono 24. Mālie ko e kuonga ko eni ʻo Kauʻulufonua Fekai naʻe fakahoko ʻe Kauʻulufonua Fekai ha liliu lahi ʻaupito ki he tuʻunga fakasōsiale pea mo e faʻunga fakapolitikale ʻo Tonga. Pea ko e tumutumu ʻa e ngaahi liliu ko eni, ko hono fokotuʻu ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa hono tokoua, ko e fuofua Tuʻi Haʻatakalaua ia. Pea tokua ko e ʻosi e ngaahi liliu ko eni pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou ko eni ʻa Kauʻulufonua Fekai, naʻe fetukutuku leva Kauʻulufonua Fekai ia ʻo nofo Haʻamoa. Pea naʻe nofo Haʻamoa leva ʻa Kauʻulufonua Fekai ko e Tuʻi Tonga hono 24 ia. Hoko atu ki ai pea mo Vakafuhu, ko e Tuʻi Tonga hono 25 ia. Pea pehē naʻe hoko atu ki ai pea mo Puipuifatu, ko e Tuʻi Tonga hono 26. Pea hoko atu ki ai pea mo Kauʻulufonua Ua, ko e Tuʻi Tonga hono 27. Pea aʻu mai kia Tapuʻosi, ko e Tuʻi Tonga hono 28, naʻa nau nofo Haʻamoa kotoa. Ka ko e meʻa mālie naʻe toe foki mai ʻa Tapuʻosi ia ki Lapaha ʻo toe fokotuʻu ai ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga. Ko e taimi ko eni naʻe nofo Haʻamoa ai ʻa e kau Tuʻi Tonga ko eni, fakafuofua ko e taʻu 1350 ki he taʻu 1470. Pea ʻoku mālie ʻa e kaveinga ia ko eni he ʻoku taku ʻe he kau poto tokolahi pea mo e kau fakatotolo tokolahi, ko e kaveinga ia ko eni ko e misiteli ia ki he hisitōlia ʻo Tonga pea mo e hisitōlia ʻo Haʻamoa. He ko e faingataʻa ʻo e kaveinga ko eni naʻe ʻikai ke lēkooti ha ngaahi moʻoni ia fekauʻaki pea mo e kaveinga ko eni. Pea naʻe faingataʻa ke maʻu pea mo e ʻuhinga tefito naʻe fetukutuku ai ʻa e Tuʻi Tonga ki Haʻamoa. Pea faingataʻa ke maʻu pea mo e ngaahi nofoʻanga naʻe nofo ai e kau Tuʻi Tonga ko eni Haʻamoa. Pea faingataʻa foki ke toe maʻu mo e ʻuhinga tefito naʻe toe foki mai ai ʻa Tapuʻosi ko e Tuʻi Tonga hono 28, ʻo toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Pea neongo naʻe faingataʻa ʻa e ngaahi ʻuhinga ko eni ke kumi hono tefito mo hono moʻoni, ka naʻe ʻikai ke tuku heni ʻa e kau poto pea mo e kau fakatotolo ʻenau fekeli pea mo ʻenau fekumi ki he hisitōlia mālie ko eni. Ko e meʻa mālie naʻe hoko ʻi Haʻamoa ʻi he kuonga ko eni naʻe nofo ai e kau Tuʻi Tonga ʻi Haʻamoa, ko e kuonga ko eni naʻe hoko ai ʻa e tau ʻi Safata. Pea ko e tau ko eni ʻi Safata, ko e tau ia ʻi he vahaʻa ʻo Alataua, ko e kau support kinautolu ʻo Tamasoaliʻi, pea mo e vahaʻa ʻo Ama, ko Ama ko e taki ia ʻo Satunumafono. ʻA ia ko e ʻiveni mahuʻinga eni pe ko e meʻa mahuʻinga eni naʻe hoko ʻi Haʻamoa ʻi he kuonga ko eni naʻe nofo ai e kau Tuʻi Tonga ʻi Haʻamoa, ko e tau ʻi Safata. Pea kuo ʻosi mahino pē ko e tau ʻi Safata naʻe faʻahi ʻe ua. Ko e faʻahi ʻe taha naʻe taki ai ʻa Ama, naʻe ʻiloa ia ko e Satunumafono. Pea ko e faʻahi leva ʻe taha naʻe sapoti mai ia ʻe Alataua, ko ʻenau sapoti ʻenautolu ʻa Tamasoaliʻi. Pea ko e hisitōlia ia ko eni ko e hisitōlia mālie ia. Ka ko e fakakaukau pea mo e ngaahi ʻū moʻoni naʻe hoko ʻi he kuonga ko eni ʻi Haʻamoa, ʻoku ou loto pē ke u hoko atu ki ai, ʻo folahi atu pē ha ngaahi moʻoni naʻe ʻomai ʻe he kau fakatotolo. Pea neongo ko e ngaahi moʻoni ia ko eni ʻoku kehekehe pē. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou ʻosi meaʻi, ko e tokolahi ange ʻa e kau fakatotolo, ko e tokolahi ange ʻa e ngaahi moʻoni ʻe maʻu. Ka ʻoku ʻikai ke taʻeʻaonga ha moʻoni ia. ʻOku hoko e ngaahi moʻoni ia ko eni ko e ngaahi meʻa ia ke tau ako mei ai. Pea ʻe malava leva ke tau ʻomai ha ngaahi fakafuofua ki he meʻa totonu naʻe hoko. Ko e taha ʻo e kau mataotao ʻi he malaʻe hisitōlia ko Kramer. Ko e tui ko ē ʻa Kramer, ko Kauʻulufonua Fekai ʻa e Tuʻi Tonga hono 24, naʻe tokolahi ʻaupito hono fanga mali, pea mei he kau high ranking taupoʻou ko ē ʻa Haʻamoa. Pea neongo naʻe tokolahi ʻa e fanga mali ʻo Kauʻulufonua Fekai, ka ko ʻene first wife, ko e tāupoʻou Haʻamoa ko hono hingoa ko Vainuʻulasi. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e tama ʻa Vainuʻulasi pea mo Kauʻulufonua Fekai, ko Vakafuhu. Naʻe hoko leva ʻa Vakafuhu ko e Tuʻi Tonga hono 25 ia. Ko e lau ia ʻa Kramer. Pea ʻi he taimi tatau pē, tokua naʻe mali leva ʻa Vakafuhu ki he fefine mei Tonga ko Langitaetaea. Pea ko e tama ʻa Langitaetaea pea mo Vakafuhu ko Tuʻitofua. ʻOku mālie ʻa e hisitōlia ko eni ʻa Tuʻitofua he ʻoku ʻi ai ʻa e tala ia ʻo Haʻapai ʻo pehē, ne pekia ʻa Tuʻitofua ia, pea naʻe tanu pē ia ʻi he langi ʻi Tofua. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe pekia ai ʻa Tuʻitofua, naʻe fakapoongi pē ia ʻe hono tehina ko Tongialelei. Pea ʻoku mālie pē pea mo e tala ia ko eni. Pea naʻe toe tānaki pē pea mo e mataotao ʻe taha ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ko Heta. ʻOku pehē ʻe Heta ia ko Kauʻulufonua Fekai, ʻa e Tuʻi Tonga hono 24, ko hono foha ʻa Vakafuhu mo Puipuifatu mo Kauʻulufonua Ua. ʻA ia ko e lau ia ʻa Heta, ko e Tuʻi Tonga hono 24 Kauʻulufonua Fekai, ko hono foha ʻona ia ʻa Vakafuhu, Puipuifatu, pea mo Kauʻulufonua Ua. ʻA ia naʻe hohoko pē ʻosi pē ʻa Kauʻulufonua Fekai pea hoko atu ʻa Vakafuhu. Pea hoko atu leva Puipuifatu. Pea hoko atu leva ʻa Kauʻulufonua Ua. Fakatatau ki he fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Herda. Ka naʻe ʻikai ke tui ki ai ʻa e taha ʻo e kau sikola ko Gifford. Ko e tui ʻa Gifford ia ko Vakafuhū ia ko e tokoua ia ʻo Kauʻulufonua Fekai. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Gifford ia naʻe ʻosi pē ʻa Kauʻulufonua Fekai ko e Tuʻi Tonga hono 24, pea hoko atu leva ʻa Vakafuhu ko hono tokoua, ko e Tuʻi Tonga hono 25 ia. Pea ʻoku mālie ʻaupito e ngaahi fetōʻaki holo ia ko eni ʻi he ngaahi maʻu ko eni. Pea neongo e ngaahi kehekehe e ngaahi fakatotolo ko eni, ka ko e tala ko ē ʻa Tonga pea mo Haʻamoa, ʻoku ngalingali ko e tala ko ia ʻoku falala ki ai. Pea ko e moʻoni ia ʻoku tuku fakaholo mai ʻi heʻetau hisitōlia. Pea ko e tala ko ē ʻa Tonga pea mo Haʻamoa, ko Kauʻulufonua Fekai, ʻa e Tuʻi Tonga hono 24, ko hono foha ʻa Vakafuhu, ko e Tuʻi Tonga hono 25. Pea ko Vakafuhu ko hono foha ʻa Puipuifatu, ko e Tuʻi Tonga hono 26. Pea ko Puipuifatu ko hono foha ʻa Kauʻulufonua Ua, ko e Tuʻi Tonga hono 27. Ko e tala ia ʻo Tonga pea mo Haʻamoa. ʻA ia ʻoku kehe leva ia pea mei he maʻu ʻa e kau ako ko eni naʻa ku talanoa ki ai kimuʻa. Pea ʻi he taimi tatau pē ko e tala ko eni ʻa Tonga mo Haʻamoa, ʻoku maʻu e ngaahi fakamoʻoni ia, ko Puipuifatu naʻe mali pea mo e tāupoʻou Haʻamoa. Pea naʻe nofo Haʻamoa ai pē ʻa Puipuifatu ia, ʻo aʻu pē ʻo telio ia ʻi Haʻamoa. ʻOku mālie ʻa e kaveinga ia ko eni kia Puipuifatu. He naʻe toe tānaki mai pea mo e taha ʻo e kau helo ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga ko Ian Campbell. ʻEne fakakaukau ʻaʻana ia ʻo pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e tala ia ʻa ʻUtungake Vavaʻu, pehē ko e kuonga ko ē Puipuifatu, naʻe fepaki ai ʻa Puipuifatu ia pea mo e Haʻatakalaua ʻi Vavaʻu. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻa Ian Campbell ko eni, ʻoku ʻata mai ia mei ai, ngali naʻe ʻi ai e ngaahi taimi ia naʻe nofo Vavaʻu ai ʻa Puipuifatu. ʻO kehe leva ia pea mei he tala ʻo Tonga pea mo Haʻamoa. Naʻe fakamoleki kotoa ʻe Puipuifatu hono taimi ʻoʻona ia ʻi Haʻamoa, ʻo iku pē ia ʻo pekia ai pē ʻi Haʻamoa. Ka kehe, ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ʻe Ian Campbell, ʻoku mahuʻinga ʻaupito mo ia ia ke fai ha sio ki ai. Pea naʻe toe tānaki mai foki ʻa Ian Campbell, neongo naʻe ʻi ai e taimi naʻe foki mai ʻa Puipuifatu ki Vavaʻu ʻo hoko e fepaki ko eni pea mo e Haʻatakalaua ʻi Vavaʻu, ka kuo ʻosi maʻu e fakamoʻoni ia naʻe pekia pē ʻa Puipuifatu ia ʻi Haʻamoa. Pea tanu fakataha ai pē ai pea mo ʻene tangataʻeiki ko Vakafuhu. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku maʻu mo e ngaahi fakamoʻoni ia, naʻe pekia mo Kauʻulufonua Fekai ia ʻi Haʻamoa. Pea naʻe tanu mo Kauʻulufonua Fekai ia ai. ʻA ia ko e poini ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo mai ʻi he tafaʻaki ko eni, ko Kauʻulufonua Fekai ko hono foha ʻa Vakafuhu. Ko Vakafuhu ko hono foha ʻa Puipuifatu. Ko e anga ia pea mo e tala ia ʻo Tonga pea mo Haʻamoa. Pea ko e kātoa e kau tangata ko eni, Kauʻulufonua Fekai, Vakafuhu, Puipuifatu, ʻoku maʻu e ngaahi fakamoʻoni ia naʻe tanu kotoa kinautolu ʻi Haʻamoa. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko Puipuifatu ia ko ʻene foha ʻaʻana ia ʻa Kauʻulufonua Ua. Pea ʻoku pehē ʻe Gifford, Ko Kauʻulufonua Ua, ko ʻene faʻē ko e fefine pē mei ʻAmoa, pē mei Savaiʻi. Pea ʻoku toe mālie ʻaupito ʻa e ngaahi hisitōlia ia fekauʻaki pea mo Kauʻulufonua Ua. Ko e tala ko ē ʻa Haʻamoa, pehē ko Kauʻulufonua Ua naʻe ʻi ai hono ʻofefine ko Vaʻetoeʻifanga. Pea naʻe mali leva ʻa Vaʻetoeʻifanga pea mo Tamalelangi. Ko Tamalelangi ko e tuʻi ʻaʻana ia. Pea ko e mali ko eni ʻa Tamalelangi pea mo Vaʻetoeʻifanga, naʻe fanauʻi leva ai ʻa e first Tupu of Samoa, pe ko e fuofua Tupu ʻo Haʻamoa, ko hono tupuʻanga pea meia Vaʻetoeʻifanga pea mo Tamalelangi. ʻOku mālie ʻaupito ʻa e hisitōlia Kauʻulufonua Ua, he ʻoku ʻi ai e ngaahi tala ia Haʻamoa ʻoku ne ʻomai e ngaahi fakamoʻoni fekauʻaki pea mo Kauʻulufonua Ua. Ko e lau ko ē ʻa Haʻamoa, pea ko ʻenau tui ko Faʻaʻulufanua, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko Kauʻulufonua. Naʻe ʻosi pē mali hono ʻofefine ʻa Vaʻetoeʻifanga, pea foki leva ia ki Tonga. ʻA ia, ko hono fakamāʻopoʻopo ko e tala ko ē ʻa Haʻamoa, ʻoku ʻikai ke maʻu ha ngaahi fakamoʻoni ʻi Haʻamoa naʻe tanu ʻa Kauʻulufonua Ua, ko e Tuʻi Tonga hono 27, ʻi Haʻamoa. Pea kapau te tau sivi pea mei he talanoa ko eni naʻe ʻosi pē mali ʻa e ʻofefine ʻo Kauʻulufonua Ua, ʻa Vaʻetoeʻifanga, pea foki ʻa Kauʻulufonua Ua ia ki Tonga. Ngalingali ko e foʻi moʻoni ko ia, fakataha pea mo e fakamoʻoni ʻa Haʻamoa naʻe ʻikai tanu ʻa Kauʻulufonua Ua ʻi Haʻamoa. Ngalingali te tau lava leva ʻo pehē naʻe ʻikai ke nofo Haʻamoa ʻa Kauʻulufonua Ua ia ʻo aʻu ki heʻene pekia. Ka ʻoku mālie ʻa e kaveinga ia ko ia, he ʻoku ne toe ʻomai ia mo ha fifili foʻou kiate kitautolu. He ko e taimi tatau pē ʻoku ʻikai ke maʻu ha ngaahi fakamatala mo ha ngaahi fakamoʻoni falalaʻanga ia naʻe tanu ʻa Kauʻulufonua Ua ʻi Tonga. Pea ʻi he ʻuhinga leva ko ia, ʻoku fakafehuʻia leva ʻa e ikuʻanga ia ʻo Kauʻulufonua Ua, kapau ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu ha fakamoʻoni ia naʻe ʻi Haʻamoa. Pea kapau ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu ha fakamoʻoni ia naʻe tanu ʻi Tonga. Ko e fehuʻi, naʻe ʻi fē ʻa Kauʻulufonua Ua ia? Ko e ngaahi kaveinga ia ko eni ʻoku mālie ʻaupito ia. Pea ʻoku malava ke hoko atu ki ai e ngaahi fakatotolo ia. Ka ʻoku hangē pē ko ia naʻa ku talanoa ki ai, ko e taha ʻo e ngaahi fakamoʻoni ia naʻe ʻomai ʻe he tala ʻo Haʻamoa. Tokua ko e taimi ko ē naʻe foki ai ʻa Kauʻulufonua Ua ki Tonga, naʻe tuʻutuʻuni leva ʻa Kauʻulufonua Ua ki hono tokoua siʻisiʻi, ko hono hingoa ko ʻUluʻalofi, ko ʻUluʻalofainga. Naʻe tuʻutuʻuni leva ʻa Kauʻulufonua Ua ki hono tokoua ko eni ko ʻUluʻalofainga ke nofo ai ʻi Haʻamoa ʻo tokangaʻi ʻa hono ʻofefine ʻa Vaʻetoeʻifanga. Pea naʻe loto lelei pē ki ai ʻa ʻUluʻalofainga ia. Pea pehē naʻe nofo ai pē ʻa ʻUluʻalofainga ia ʻi Haʻamoa pea mo e kāinga Tonga naʻe muimui ʻia ʻUluʻalofainga ʻi he feituʻu ko Nofoaliʻi, ʻo ofi atu pē ia ki he feituʻu naʻe nofo ai ʻa Vaʻetoeʻifanga ko Leuleumoenga. ʻA ia ko e poini ia ko eni ʻoku ʻata mai mei ai ʻa e fakamoʻoni fefeka ia, ngalingali naʻe ʻikai ke tanu ʻa Kauʻulufonua Ua ia ʻi Haʻamoa. Naʻe foki ia ki Tonga, ka ne fekau ʻe ia hono tokoua siʻisiʻi, ʻa ʻUluʻalofainga, ke nofo ʻi Haʻamoa ʻo tokangaʻi ʻa Vaʻetoeʻifanga. ʻA ia ko e fakamāʻopoʻopo e kiʻi polokalama ko eni, fakatatau ki he tui ʻa Ian Campbell, ko e Tuʻi Tonga hono 24 ki he Tuʻi Tonga hono 27, naʻa nau nofo Haʻamoa kotoa. Pea ʻoku ʻosi mahino pē foki, naʻe foki mai ʻa Tapuʻosi ia, ko e Tuʻi Tonga hono 28. Pea mei Haʻamoa toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Pea naʻe poupou lahi ʻaupito pea mo e tokotaha ko eni ko Heta kia Ian Campbell. ʻO tui pē pea mo Heta ia, ko e Tuʻi Tonga hono 24 ki he Tuʻi Tonga hono 28, naʻa nau nofo Haʻamoa kotoa pē. ʻO ngata pē ia Tapuʻosi naʻe toki foki mai ki Tonga ʻo toe fokotuʻu ai ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga. Pea neongo e kehekehe e ngaahi fakamatala ia ko eni pea mo e ngaahi maʻu ko eni, ka ʻoku mālie ke tau toe siofi pea mo toe sivisiviʻi ʻa e ngaahi maʻu ko eni, he ʻoku mālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi fetōʻaki holo ko eni ʻi he ngaahi maʻu ko eni. Pea neongo ko e kau ako ʻoku nau pehē ʻe nautolu ko Kauʻulufonua Fekai pē, pea mo Vakafuhu, pea mo Puipuifatu, naʻa nau nofo ʻi Haʻamoa. Pea ʻoku ʻosi maʻu e ngaahi fakamoʻoni pau ia ki ai, mo e feituʻu naʻe tanu ai kinautolu. Tulou. Ko Kauʻulufonua Ua ia pea mo Tapuʻosi, naʻe ʻikai ke tanu naua ia ʻi Haʻamoa. Naʻe ʻosi mahino pē foki ʻa Tapuʻosi ia naʻe foki mai ia ki Tonga. ʻA ia ko e fehuʻi mahuʻinga ia ʻi he polokalama ko eni. Kapau naʻe foki mai mo Kauʻulufonua Ua, pea ʻoku ʻikai ke maʻu mo ha ngaahi fakamoʻoni ʻi Tonga, naʻe ʻi fē ʻa Kauʻulufonua Ua ia, kapau naʻe ʻikai ke ʻi Haʻamoa? Ko e ngaahi kaveinga ko eni kau fanongo kei ʻatā pē ke fai ha tālanga ki ai, kei ʻatā pē ke fai ha fakatotolo ki ai. Pea ʻoku mālie ʻaupito kapau ʻe hoko e kaveinga ko eni ke hoko atu ʻe he fānau ako, fakahoko ʻenau fakatotolo ʻi he malaʻe hisitōlia ki honau master, pe ko ʻenau toketā filōsefa. Mālie ʻaupito e kaveinga ko eni ke hoko atu ki ai ʻa e fakatotolo. Ka ko e fakamāʻopoʻopo e polokalama ko eni, neongo e kehekehe ʻa e ngaahi maʻu mo e anga e tukufakaholo mai ʻa e kau Tuʻi Tonga ko eni, ka ko e fakakaukau pea mo e tala ʻo Tonga pea mo Haʻamoa, hangē ko ia naʻá ku ʻosi lave ki ai, ko Kauʻulufonua Fekai ko e Tuʻi Tonga hono 24, ko hono foha ʻa Vakafuhu ko e Tuʻi Tonga hono 25. Ko e foha leva ʻo Vakafuhu ʻa Puipuifatu ko e Tuʻi Tonga hono 26. Ko e foha leva ʻo Puipuifatu ʻa Kauʻulufonua Ua ko e Tuʻi Tonga hono 27. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko e Tuʻi Tonga hono 28 ko Tapuʻosi ia, naʻe foki mai ʻo toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino pē ʻa e kaveinga naʻá ku talanoa ki ai. Taimi tatau pē ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ko e hā ha tala naʻe tō ki tuʻa mei hoʻomou vakai mo hoʻomou maʻu, mou fakamolemole ange muʻa e motuʻa ni. ʻE hokohoko hono ʻoatu e ngaahi talanoa mālie mei he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga mei he sēnolo ko eni. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ki he kahaʻu vave mai. Ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.